Мен Илі Қазақ Аптоном Областы, Чапчан Махилік Таратқыла Мәркізі Уйғур Тіл Аңылтыш Бөлімідің Адила Тұрған. Біз бұл ерде радио, телевизия вә ең таратқы вастыларда үзчіл түрді мүлітіміздің мәдін етті. Сән етіні намайан қылыватымыз. Біз өз тілімізді аңылтыш беріш арқылық, нахиемізді кән ұйғыр мүлітіні әтрапыды үз беріватқан әр қыл еңі ұшчырла вә еңліқлардың вақтыда қайвардар қылыватымыз. Жұна яқшы мүсілі. Аңлауатқының лачапчал қалық радиостанстан тұрмыш программызы. Сүйімлік!